No poď, neboj sa. Na toto si prišiel, však? Že? Na toto si prišiel. A proti nemu sa postaví Vlado. Toto chcem vidieť aj ja. Blades spin, slay him in the eighth inning, stay sharp, playing like a kill rap, observe the outcomes, whole feeling, main jeans on set with a real at, 2,000 Zetos, ill ego, for real, ill not ill people, yo, bring it back, 9 more, Billy Collie and Beach, Monopoly and Bills, copy is lying, caught 300, left the royal with a beat stomach, go broke, boys ain't done it, words from the heavy set, won't eat the wheel, many net flies, they cold, one clan you know, and I'm in jail. Once I said big Ben like we got time to kill. Niggas can't yell or I'm just too hot to tell. You know I got to lay roots in hell. 9 generals, 9 million bucks, silly, no silly, I'm at a vision. My score got more heads for this. Shotty in the dungeon, take it home. Get money, don't make Čo je to, porota? Raz, dva, tri. Počkaj. Predĺžujeme. Si pripravený? Máš ešte niečo v zálohe? No som zvedavý. Hovorí, že má ešte veci v zálohe. Tak, dobre. Parádni tanečníci, parádni. Čo na to, porota? Tak. 3, 2, 1. Vlado, postupuje ďalej. Bol si výborný. Za to, že si bol výborný, prídeš na konci a dostaneš diplom. Dobre? Majko, vnímaš ma? Dobre. To komu? Porote, bučite? To sa stáva. Ešte sa môžete prejaviť, keď chcete. To ja som vychytal niekoľkokrát a vysvetlím prečo, lebo ja som akože na strane všetkých, ale som tu taký most medzi vami a nimi a musím povedať, že my sme tanečníci a Vlado tancoval viacej, Majko dal super výkony, mal tam skok, všetko možné, ale tancoval trošku menej. Trošičku. Môže sa vám to nepáčiť, ale nespravíte s tým nič.